Kiko ta bai sosodé awor aki? Siguiente slide, por fabor. E nos yama benchmark, quick scan, nulmeting, ta un rapport ku nos ta bai usa pa skirbi un plan integral pa kambia tantu Belastingdienst komo Ontvanger. E plan ta kla pa fin di mart. E ta parti di landspakket, tambe ku bo sa. Dus, pero esaki ta un bon base, pasobra ta duna precies kwantitatief unda nos ta pará i unda nos por bai. E modelo di TADAT, nos puso tambe komo sturingsinstrument, komo maneho di Belastingdienst. Bo por, digamos, aki un aña, asina mes assessment atrobe, i wak riba kada performance area kon mehorá, pa kada key performance indicator. E ta un sturingsinstrument ku hopi belastingdienst, ta hopi innovatief bezig, ta usa pa manehá i priorisá tur e kambionan ku nan ke hasi den Belastingdienst. Nos a kuminsá ku di mes nos tin un proyekto andando kaba, nos tin invordering, tin otro proyekto ku nos ta bezig kuné den Belastingdienst, pero algun ku mi ke menshoná, ku nos ta bezig ku klantenservice, nos ta verwacht ku den 1, 2, 3 luna nos tin un otro forma di atendé kliente. Esei ta un prioridat di minister, nos ta bezig ku esei. Nos ta bezig di mes ku tur kita tur retrasonan, ku nos ta bezig ku tin tantu den Ontvanger komo den fraude inspectie. Nos a introdusí un team pa implementá tur e quick win i tambe hasi reforma di Belastingdienst. I pronto minister lo implementá un management team ku lo manehá e tres entidatnan, Inspectie, Ontvanger i belasting i sorry, controle SBAB, pa manehá e prosesonan di PAPA. En bes ku kosnan ta worden over de muur gegooid, maar dan bisa bij de verschillende diensten, nos tin ku korto plaso sigurá ku nos ta bai manehá henter e keten di Belastingdienst, asina krea efisiensia i mehorá servisio.